Hello, hello. PG Mang YouTube channel panin ang khat vei ung mawk kik ing e guai. I dam tek hiam aw? Dam kim tek din leh nasep silbawlna pan ahi zongin ah, a senpi nupa kal ahi zongin, innkuan sung ahi zongin ah, a senpi tek din ah ong lamen ing ei maw. Hi na hih i channel panin ang hawhsak tangtang ahi zongin ah video te tha ong pia mimal khat kim ciat tungah lungdam ing ci-in ah a masa pen ang gen nuam ing ei. Khai le guai, tutung news bang teng om hiam, i Zogam ahi zongin ah, Kawlgam sung ahi zongin, gam tuamtuam ahi zongin ah bang news om hiam cih en ni na, sim ni na. Ahi zongin ah tu laitak pen bang thuthang hot mahmah om leuleu hiam cih leh Charlie Kirk kici khat mate, kikaplup, kisuallupna hi na. Tua pen tu laitak Facebook hi ta leh, YouTube lam pan hi ta leh, hot mahmah in ah ama thu bek ong paw laitak hi maw. Tua zong en ni na maw. A masa pen in ah i Zogam sungah bang thu bang la om hiam cih en masa ni mate. A masa pen in hiah PDF Zoland te panin ah, page panin ah thusuahsakna ong nei un ah, a thulu in ah bang ci hiam cih hi zaw hi ven ci-in ah, thulu khat ong guan in ah tua lai ong te in ah tua simkhawm ni maw. Galhang tuailai momnote, Zogam Zomi hong buluh sawm galte hong kuan uh a, guahzu daikai nuai-ah gam le lei suahtak nadingin ka nuntakna ka tha ka ngalte piakhia in lawptakin ma ka pang den uh hi. Gam le lei in suahtakna taktak ngahin i gam i lei-ah Zomite mah in thuneihna nei-in Zomite mailam ding Zomite mah in a vaihawm theih nadingin ka nuntakna ka hun ka nite ka mailam khempeuh uh tawh khekin Zogam Zomite adingin lawptakin ma ka pang toto uh hi. Ka Zomipihte, ka lawm le gualte aw, i hanciamna i tuh khaicite mawk suak lo ding hi. Khaici hoih i tuh mah bangin gah hoih gah limci i lo kha pelmawh ding hi. Haksatna tampi luang le ban kham a i tuh khaici ni khat ni teh lungdamna khitui luangin a gah i ne kha ding hi, ci-in ah ZFU Central Sia Khup in ah, hih PDF Zoland page panin ah hih bangin ah lai ong suaksak hi. Tua ahih manin ah i Zogam a kem ding ahi zongin ah mailam hun dinga a khual a nuntakna pia i sanggam u le naute adingin thu ngetsak ni, ci-in ah hih mun panin ah ken ong gen beh nuam lai ing ei. Ahi zongin ah hih tawh kisai a gen nuam i om le zong comment ah ki-at thei hi, ci-in ah ong gen nuam ing ei. Ciangin ah a zom ah tuni mahmah in ah hiah PDF Zoland page panin ah thusuahsakna nei leuleu in ah tua in bang hiam cih leh minam gam le lei itna hang bek ci-in ah, Gong Sing thulu ong guan in ah simkhawm ni. Galhang lua zong ka hi kei mai uh hi. Sep loh nawk loh phamawh a sem a bawl a kipiakhia ding om zo lo ahih manin meidawina kizosak loin hangsanna tawh galte a nawknawk ka hi zaw uh hi. Khuadam lo guahzu daikai nuai khawng nuam a sa ka hi het kei uh hi. I gam i lei hong ukcip sawm i galte ka nawk loh, i nawk loh a phamawh man hi zaw hi. Thautawi bom le galvan lengte a lau lo ka hi kei uh hi. Tuate lau leng i gam i lei in a beisa kum 70 mah bangin ukna buluh minam biakna a simmawh a nengniam den migilote ukcipna kizomsuak dinga, tua bang ukcipna panin i gambup i suahtak ding ka ut luat man uh hi zaw hi. Sangkah lo inn pan paikhia sum le pai zong lo in gamlakah galdo in ka omna uh pen ka mailam ding, ka nuntak, ka innkuan, ka u ka naute mailam ding a khual lo, a thei lo ka hi kei zaw a, ko innkuan, ka beh ka phung, ka u ka nau ciang bek hi lo, Zogam Zomi bup, Myanmar gambup mailam ding, tu pan kipan khangsawn tu le tate mailam ciangin hih bang haksatna tuak nawn loin a nop mahmah gam khat ahi ding, tua gam ah a teng gam mi khempeuh in nopna, daihna, suahtakna le hauhna nam, hauhna nam kim a ngah ding ka lunggulh luat man uh hi zaw hi, ci-in ah ZFU Central Sia Khup ci-in ah Tua panin ah aman zong hiah PDF Zoland panin ah thusuahsakna hih bangin ah hong nei in ah, amau inn le lo, unau sanggam nu le pate a khual lo, a it lo hi lo in ah, tuate nusia in ah i gam le minam a ding, mailam hun a ding, tua tu sawn, tu i tu sawnsawnte a ding, i ta sawnsawnte a dingin ah ci-in ah a nuntakna piakhia hih i sanggam u le naute zong thupi sa ing maw. Hi in ah ei galmai ah a kuan thei lote a ding zong thungetsakna ahi zongin, sum le pai tawh ahi zongin ah panpihna ahi zong mate, om ahih manin ah, thungenten thungetna a phawk tek ding hi hang ci-in ah ken hih mun panin ah tha pia beh nuam lai ing ei. Ahi zongin ah hih i simna tungtawnin ah nang i muhzia, i gen zel mah bangin ah nong at nop leh comment ah ki-at thei hi ci-in ah gen nuam ing ei. Tak ciangin ah hih i sanggam Manipur lamte zong May kha ni 3 ni, 2023 ni a kipanin ah amau buaina na nasia mahmah in ah i theihsa hi mate. Tua zong hih lai-ah lai kiten khat simkhawm ni in ah maw. Hi in ah Manipur ah Meiteite le Zosuante kikal buaina hangin tuni tan kilemna om thei lo le India kumpipa nangawn tuni tan tung zo loin tutung September 13, 2025 ni-in Manipur pai dingin geelna om hi. India kumpipa Manipur pai ding tawh kisai-in mipiten khuapi sung mun tuamtuam a hoih thei penin zem, decoration bawl mah le Kukite pawlkhat le Kukite khemsa in a om Zomi a pom pawlkhatte Kukite thangah awkcip uh in khuasung zepna decoration te susia uh cih thutut kingah hi. Manipur Zomite Kuki thahdote thangah awk kha zel maw na mah ei leh? Kawlgamah Chin CNF, CNA ten Kawl ngian a zat bangun Manipur ah Kukiten Meitei ngian tawh hong vikin tun Zomite Kukite thangah awkcip ta. Pilmawh mahmah ut cei maw ci-in ah. Hi in ah hih pen Zomi Hornbill Media panin ah kitenkhia hi in ah maw. Manipur ah hawh dingin ah a gel hi mah ta se leh, tuni ciang dong lem thei lo sawng ve maw. Hi in ah amau le hih Kuki lamte in ah na buaisak zel cih dan khawng suak, na buaisak zel cih dan hi in ah amau zong hih Manipur lam zong buaina tuni ciang tutan dong a na veng thei nai lo suak ei maw. Tak ciangin ah hih lai Malaysia zong maw tawh mat le hen mah na na om zel in ah, September 11, 2025 ni in ah hiah Malaysia KL Setapak ah gamdang mi tam ci-in ah kikhia ahih manin operasi lut in ei mite zong tampi kiman in ah Kawlgam mi limlim guk kua tak kiman ci hi. Kawlgam mi ahi lo India te nih nga, Pakistan te 14, Indonesia 12, Bangladesh te mi nga kiman hi ci hi. A kimante kum 16 pan 70 kikal hi uh in numei 44 le pasal 81 te hi ci uh hi. Setapak ah zatui a zang mi pawlkhatte gamtatna hoih kisa lo ahih manin hih bangin a kisiansuah ci-in immigration te in gen uh hi ci-in maw. Hi in ah Malaysia zong mat le hen ahi zong operasi a kipan nasia tektek, nasia tektek in ah maw tawh. Hi in ah ei gambelte lam panin ah i kidop siam mahmah ding zong thupi kha ding hi. Tua ahih manin ah bangmah zang lo a, deihtak a siangtho sinsen a i om lai, i om na leng zong maw tawh hih gam mite in ah hong deih het lo hi mah ta se leh tun hiah guih thei kham thei tawh kidia in ah om in ah i ut bangin ah gamta lai i ciang a maw tawh. Tua ahih manin ah hih gam mite in pen hong huat mahmah khit na leng lai mate. Hi in ah ei i ut bang a om mang lai maw tawh. Tua ahih manin ah kidop siam theih ding. Hi in ah ei Zomite bek zong hi lo maw tawh. Hih namdangte zong ahi ei maw. Tak ciangin ah tuni mahmah in ah a hot mahmah hi news US gam ah Charlie Kirk a kici mate kikaplupna vai hi in ah, Charlie Kirk pen Utah Valley University ah a thugen laitak a kikaplup khit zawh ciang university sang naupangte in ah Charlie Crip a panpihna genkhia uh a, ka kipumkhat semsem uh hi ci uh hi. Charlie Crip thugenna ah sangnaupang 3000 val kah uh hi. Vice President JD Vance zong New York City ah ni 9 ni kha 9, 11 anniversary pai ding a gel pen dinkhawl cancel in ah Charlie Crip i innkuante omna Salt Lake City, Utah ah va pai in va hehnem ding ci hi. Hungarian Prime Minister Viktor Orban in Charlie Crip a kithah lupna pen left wing a kici liberal democratic lamte mawhsak a, Europe lam a om conservative tengin zong kidahpih mahmah hi ci hi. Charlie Crip in a kikaplup ma deuh in ah X tungah meileng tungah a kithatlum Ukraine refugee Leona Zarutska i man le video koih a a dahna pulakkhia hi. Hi in ah, hih i Manglaite pen simhak belbuai in ah nong na theisiam un na maw. Hi in ah thukante muhkhiatna ah Charlie Crip a kaplumpa pen sang campus ah zingsang lam 11:52 AM local time ah hong tung a, inn dawn roof tungah kah in tua panin ah, tua pan, inn dawn ah kah in tua pan rifle tawh kap ci-in Commissioner, sorry, Commissioner Bill Mason in genkhia hi. A kap zawh ciang taikhia pah ci hi. Charlie Crip a that migilopa zatthau kimu ta a, high power bolt action rifle hi ci-in Robert Block, special agent in ah charge of the FBI Salt Lake City Fire Office in genkhia hi. Migilo pan a thau pen a taina lopa lak khat ah selsim ci hi. Thukan tenah migilopa kihelna cih a upmawh uh video kingahkhia ta a, ahi zongin kikhahkhia nai lo ding hi ci-in Utah Public Safety Commissioner in genkhia hi. A sawt loin migilopa kimankhia zo ding ki-ummawh ci hi. FBI te in migilopa i a khema le a khutma le DNA te zong kimu a, lab ah a kipuak laitak hi ci-in Robert Block, FBI Special Agent in genkhia hi. Kua hiam cih lian genkhia nai lo uh hi. Migilopa i a kum pen college sangnaupangte i kum kim hi kha ding hi ci-in Utah Department of Public Safety Commissioner Bill Mason in genkhia hi. Thukanten migilopa pen pasal hi kha ding hi ci-in behlap hi. Speaker Johnson in Charlie Crip a kisuamlup zawh ciang House Representative te i nuntakna zong lauhuai kha thei ding ahih manin security kikhah beh hi ci-in genkhia hi. President Trump in Charlie Crip pen a sawt loin gam i a sang pen pahtawina ahi Presidential Medal of Freedom kipia ding hi ci-in tuni genkhia hi. Charlie Crip in President Trump kitelpi election ah a gualzawh nading tampi huh a, a diakdiakin khangno yongte i vote million tampi ngahsak ci uh hi. FBI ten migilopa, sorry, FBI te migilopa in thau a phelna a zat screwdriver zong mu uh cih pulakkhia uh hi. Charlie Crip a kappa i thau tungah transgender le Antifa te tawh a kisai van pawlkhat kimu hi ci-in Wall Street Journal in genkhia uh hi ci-in ah, CNN, Fox News, NBC panin ah, news te hi-in ah, hih lai-ah Momno Media News panin ah i simkhiat hi. Tua ahih manin ah, US gam zong, gam nuam penpen i cih hangin ah, mate, kisuamlupna mah na om kawikawi in ah, kawikawi ah leitungah, tuhun tulaitak pen thuthangte pen, cikziat huai ahi zongin ah gam khat le gam khat, hih bangin ah kisia toto in ah mate, gam sung buaina ahi zongin ah, gam le khat le gam khat kidona ahi zongin ah, hong tam tektek in ah, i khuahun luanziate i et tak ciangin ah, hia i siaten zong hun nunung a cihcih a gengen uh pen tung pah inteh i cih loh hang pen ong nai mahmah, ong nai mahmahna pen kilang hi maw. Tua ahih manin ah hih thuthangte i ngaih tak ciangin ah i lungmuanna pen Jesu sung bek mah a om hi mawk ei maw taw. Hi in ah next. Tak ciangin hiah zom ah Zomi Women Power te in ah live khahna vuah thugen ahi, hiah pa Pu ci ni maw, Pu Khat Thang in ah a thugenna ah ZNP tawh kisai ahi zongin ah Min Aung Hlaing te a sawt lo in ah Kawlgam a kiteelna a bawl nading uh pen a gualzo mah ding uh hiam cih a kipan mate. Hi in ah ama muhzia kidotnate ahi zongin ah, i Kawlgam vai ahi zongin ah, Zomi sung vai ahi zongin ah a kidotnate aman a dawnna hi in ah tua khat ngaikhawm ni maw. Hi in ah ama i genna le nang i muhdan a kibat kei le zong tua tengsan ah tua bang hi, tua bang hi kha zaw ding hi, tua bang hi ding, hi zaw ding hi cih ahi zong mate. I nang i gen nop om le comment ah ngat in ci in ah hih mun panin ang gen nuam ing ei. Khai le tua video en khawm pah ni le. Tuni pen a dang program hoih tuamtuam tawh kimu kha kik bek tham lo a Pu Khat Thang pen ZDF aite tu kum sung, kum khat sung hong makaih to ding a, a kiteel thak sitset ZDF president thak hi in ah kei bang ang tanpih mahmah mate. In ah ama tung, ama zong i muh lohna sau vei ei ciangin ah, ai Pu Khat Thang na dam zel hiam aw, mipite hello na cihsak photphot dih aw. Hello, hello. Ei. Pu Khat Thang pen kiphawk giugiau tek ko, nupite zong na ngai giugiau mate. Tuni hiah kimu kha thei nakpi takin ah lungdam ei. In ah tulai santak ci mawk le hang nang i thu ong dongdong nuam hi ung ei mate. No zong hi mipiten zong a nuai ah na dot nop khong un na nei uh le comment ah ong na koihsak uh le teh ci maw. A hiang a ko ka dot nop uh zong pawlkhat om zel e mate. Hi leitung vai a tuamtuamte bel i theihsa tek hi, lungnop loh huaina tampi tak om mate. Hi live ni tua kha nih sung live loh kikal sungin zong Zomi sungah zong lungdampih huai mi tampi tak om. Tua teng khempeuh sut toto ni ci leng tuni live pen ong sau vei lo kha leh a dang lungdampihnate hi ta leh i gualzawhna, Zomi sungah gualzawhnate a tuamtuamte i gen nawn kei ding a, a hiang i mai a i mai ngat ahih leh election ong hi ta mate. Kawlgam election vai tawh kisai in ah hiah Pu Khat Thang a muh dan tawm khat ken ka dong nuam. Bang hiam cih leh a tamzaw in bangmah kithei lo, milmel lei ciang a mate, ko a diakdiak a numei naupangten kithei lo. Kawlgam sungah election om ding kici ngeingai in ah, a piang takpi ding maw, piang zo takpi ding maw cih zong a kingaihsun zo lo a, hi ci miaimuai tualgal teng tawh bang teng tawh in ah hi lai mun san in ah Pu Khat Thang in ah mate nang na muh dan, galkap la PDF te zong amau tek a hong hat veve, galkap kumpi la hong hat veve, tua kawmkal lak ah election hong bawl sawm, hih pen a piang zo takpi mah ding hiam, a piang thei takpi mah ding hiam, a piang zo ding bang hi leh ZDF in ah mah panlakna om ding maw, om lo ding, a thu in ah koici dan in ah ZDF president ahih ciang a mate, dothuai hiam, dothuai lo hiam bel thei lo mate, a hiang in ah Zomi a ding a ZNP party hong om ci, hong om khin ci khat kiza mate. In ah tua teng a kipan ama i muhzia tawm khat sut to ni ei. In ah Pu Khat Thang nang hun ci ni ei, nang muhzia tawm khat hong gen to photphot dih aw. Hello, hello. Kiza maw taw, lungdam ei le. Kiza ei, kiza ei. Live thugen lo zong sawt kei in ah bang gen ding hiam cih zong Ciau kei maw? Ciau kei, excite. Kei. In bang bang ai zong ah ZWP, Zomi Women Power te nong kipat kik uh, nong kithawi kik uh pen lungdam huai le angtan huai ci ni maw. Minam vai pen lungkiatna tuamtuam naingan hi i cih limlim maw, Zomite bek hi kei, leitungah nam tuamtuam, gam tuamtuam naingan hi tawh a kinah vawh kha khempeuh pen lungkiat nading tam mahmah kawmkal ah lungkia lo a, a om zo tentan i hih ding pen thupi mahmah ahihna tua hong hanthawn nuam ing. Tua mah bangin ah ZWP te zong lungkia lo in ah ma na pan tentan uh pen thupi hong sa ing cih tua gen nuam ing ei maw. A masa in ah tua ciang thugen zong kisiam het lo in ah, tua pipi mah nong sap zel uh zong lungdam hang cih gen nuam hang ei. In, den a kei mai a gen Sia Kham pen thupi mahmah hi in, amah i counseling lam tawh kisai, America hong tun cil 2002, 2003 kum hiam khat Florida ah hong pai ngei in ah, aman TB natna tawh kisai zate hoih loh zia cih khawng deihtakin ah biakinn ah hong zang, hong zang ngei, hong gen ngei in ah, tua pek a ka ciapteh khat le thupi ka sak khat hi in maw, hih Sia Kham pen. In mailam ah thu dongdong le amah pen a thei taktak hi maw, sin ciatciat a, a theihna hong hawm sawn ding, hong hawm sawn thei ngiatngiat ding pawl hi in ah, pammaih ding hi cih tua ZWP ten hong sam zelzel le uh cin, za nuam semsem lai hiang cih tua zong behlap nuam sai ngei. Tua le den a i gen, leitungah America gam ai zong, koikoi ah thupiang lapiangte bel good news om khol lo maw. In, lungkham huai, khasiat huai le dahna, kahna cih bang tampi tak kawmkal ah Pasian in hong kem lai in ah cidamna hong pia ahih ciang tua lungdam hang cih ding hi phot ei, Zomite maw. Tu ciangciang in Topa in ah thupha hong pia. Tua ciang i gam, Kawlgam ah election vai cih khat nong dot pen kei zong a thei kei cih hi tuan keng in ah, a yang, ei tongtat ciat ci ni maw. Gamvai tawh kisai in ah Kawlgam pen i theih tek mah ven ah galkapte i ukna sungah, ut leng ut kei leng a ki-om lai kici thei hi maw. A thu dan in ah, kumpi, galkap kumpi le NUG ci in ah, huih lak kumpi ci mai ding hiam maw, tua tawh a ki-om khawm hi in ah, ahi zongin ah, gam sungah mipian a ci ni hi ta leh, leitung gam tuamtuam tawh kizopna ah hi ta leh galkapte mah in ah, thu khempeuh len zo phot uh suak ve maw. In America gam a kipan Sen gam, Russia, India cihte pawl gam lian tampi tak tawh a galkap kumpi pen hong kizom thei suak photphot in ah, in hamsa ding cih zong thei pipi mah in amau zong, December kha ciangin ah 28 ni cia ia khat election a toh masa maw, a toh masa, a suakta zaw deuh, galven zaw deuh na ah a ciapteh uh myone pawlkhat ah election bawl ding maw, myone 110 khawng ai dia. Tua bawl masa ding, tua khit cianga, damdama amau i control nemi ci ni maw, amau i thengchok nemi pen kekkek ding, tua zui a cia phiat zui kauh puai ci bang, toh nihna, toh thumna ci banga bawl tohtoh sawm hi la kilawm uh maw. Tua hin naingan i party tam sim tham khat zong, matpongte na om khin ci mai ni maw. Tua teng tawh amau Kawlte pau le a lo thei lo, maphit mania election bel a bawl sawm. Hin tua sungah, zan maw, tuni, zan ni khawngin bel pawlkhat a nolh kik uh party li khawng om in ah, tua sung tengah, party a thupi diak khat a nolh uh pen bang party hiam cih leh NDF a kici, National Democratic Force a kici, tua party pen party zong lian sim in ah nolh, mataw nolh kik, a nolhna a hang a genna uh a pen, zum pen amau i tatmat zah munah zum hong zo lo hi ci. Tua khit ciang party member pen gambup a kuanglui ding ahih ciang 50,000 member mu ding a cihna ah 50,000 cing lo hi ci, gen uh, tua teng tawh a nolh dan a kigen in. Ahi zongin ah hih NDF party a thunei ci ni maw, Daw Sanda Min kici, a tua nu bangin a genna, ko a member pen 80,000 bangmah, 80,000 val, 90,000 kim bang ka puak uh. Tua ciangin ah party zum zong pen mun za le, mun 117 ciang bangah a hong khin hi ve ung aw cih bang zah dongin ah gen in ah, hih pen ka hanciam veve ding uh hi ci-in ah, Daw Sandar Min ci ni maw, hih NDF party a duh okatha hi in ah, tua in ah gen ven ah bang ciang tung diam maw, tua khat om in hih NDF party i cih pen 2010 U Khin Maung Shwe makai in ah hong phuat uh hi in ah, ahi zongin ah tua galkap kumpi in ukna a lak khit 2021 khit, 2023 khawng ciangin ah matpongte in hong hih kik uh in ah, tua tengah a makai pen hong kikhel in U Ta Sai cih khat hi in, duh okatha pen dena i gen Daw Sandar Min hi in ah, makai thak tawh hong kipan to in ah, hih Daw Sandar Min i cih pen NLD hun lai-a NLD i lotdaw a mat khat hi in ah, zong a teimawh lo khat ci ni maw. Tua hong makai to in ah, deitang hih gawp ciangah zong lawhcin tuak mawh lo ding dinmun khat ah om le kilawm hi napi, galkap kumpi in a hang lian dena mun amau i ciangtan zah mun tengah zum hong zo lo cih leh party member 50,000 ding pen a hun lapin mu zo lo hi cih pau lapin ah nolh uh hi cih khat tua taden om ven maw. Tua lo kei muhna, hamsa ding cih galkapten zong thei khin un cin, ahi hang tuapi mah hong kipan uh ahih ciangin ah, ahi ciang khat kitelna pen hong bawl teitei khau din, tua sungah a kihel kha teng zong mataw panmun ahi zongin ah MP ngah thak pawlkhat hong om ven cin, tua tawh koici bang asuya, nyonpawng asuya maw, koici bang khat in ah hong koih ven cin, tua panin ah kumpi thak khat hong kahto ding. Tua khit ciangin ah tua kumpi thak le galkap, a Kawl galkapte mah kikum a, hih galgam teng maw, in amau hoih a sak zui in damdam in nilnil dingin kithawi leu kilawm sa ing maw. Tua hi in ah i gen thei ah tua Bu Naga i gen khat hoih ka sak mawh lo. Aman pen hih kitelna i cih pen mipite i suahtakna khat hi in ah, mipite i khensatna hisak ding. Mataw, ei hih tawlan i tamate in ah mipite i deihna, amau ut bangbang pen i kham loh ding hi cih khat a gen e maw. In a ko nemi ah tua banga election bawl thei lo ding cih dan a thau muk mah zanga mipi lauthawngsak ahih kei leh mekuang lui dingte lauthawngsak cih banga i khoh leh pen tua pen aana sian nam khat mah maw, in thau muk zanga mipi a lauthawngsak mah suak ahih ciangin ah tua bang hi lo a, hih tawlan i thautawi ten zong i om omna mipite i sandah bang maw, mipite i suahtakna pen i thupi ngaihsut kul hi ci-in ah Bu Naga in gen in, me a khia nuam teng zong suak taktak a khia lel ding, a khia nuam lo teng lah a khia lo hi lel ding. Mataw, by force a tawsawn gawp lo ding. In tua ciang kuang lui nuam ten zong suak taktak a luisak lel ding, chengchauh gawp se lo ding. Amau sandah tua pen in democracy i lunggulh taktak leh tua pen mipite i suahtakna pen usa pia tua pen i thupi ngaihsut ding kisam hi ci-in ah Bu Naga i ci-in ah gen in tua pen a man mahmah khat hi. Tua tawh kizui in ah Chin State, bang ci leng New Chinland Party cih khat om in cin, tua le USDP zong om kha in cin, tua pan ZNP i cih tua teng thum gen diak nin Khumi Party cih khat zong om sak uh in ah, tua bel mun tampi ah zong kithawi zo khol ken cin, a diakin hih New Chinland Congress Party le Zomi National Party cih pen theihtai a, a kimu kei ding dan dinmun khat ah suak i cianga bang le bang le Zomi hing, Zomi Tedim khayai sunga teng Zomi u le naute na, ai zona tawlan yia makai muanhuaite, makai picingte na hoihtak i ngaihsut dinga mipite i suahtakna pen i thupi ngaihsut ding maw. Me a pe nuam khat, ai kei le kuang lui nuam khat om le zong suak taktak a luisak lel ding. Tua pen thupi mahmah ding. Kuang lui nuam lo ten zong la lui lo lel ding. Tua pen mipi suahtakna mah. Me pe nuam lo omte zong pe lo lel ding maw. Tua tungtawna mipi i deihna ong kilangkhia ding. Tuna mipi kuang lui nuam ai zon, me pe nuam ai zon om gigu pen thau muk ngat khawng peuh mataw va chengchauh kei na i kham bawl le tua pen lam khat pana Kawl galkap kumpite a dinga amau ukna a letsuak theih nadinga a chance a pia pia tawh kibang zawsop ding maw. Bang hang hiam cih leh a leitung maitangah ai zon ASEAN ia leitung mun tuamtuam pan makaite na ong gal et gigeu hi na. Ko election bawl mah ung ai hangin ah hi nai, thautawi pawlkhat ten mipi tua pen chengchem lausakin tua ciu hi cih khat tawh kimu khia leh pen a thautawi lam gal, Kawl galkap ahi lo mataw tawlan yi osu lam tungah international a taihuai maw, naingan taka i muhna ah maimialna khat le suah zawsop thei kha ding aih cianga hi pen i pilvang ding kilawm kisam mahmah ding maw. Tua cianga mipi i suahtakna pen i respect ding mataw i zahtaksak ding. Tedim a kuang lui nuam om le luisak lel ding. A ngah le la hi, a ngah kei le la hi, tua pen takan dah maw. En a lui nuam lopi khat la nang lui o cia tangsawl thei tuan lo maw. Suahtakna i cih democracy mataw tua ei i rights khat i pianpih suahtakna pen i Zogam a zong mataw democracy deih a kisa kei i cia tuate pawl pilvang taka i khinkhai ding le mipite lauthawng sak het lo a suahtakna i kipiak ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tua khat. Tua ciana a ZNP bang khuasuak zenzen le zong supluatna om khol lo ding a ken kei bang a um zaw maw. Ai zon a ZNP a kua teng kua teng cih te pawl pen a theihpih hi peuhmah kengin ZDF i cih in zong ahi election vai khawng tawh kisai i galsai theihpih om lo maw. En tua cih kua teng kua teng hi ding cih zong ei kuppih thei om peuhmah lo. Gam sung thu pen gam sung thu hin ei gam huam tena i deihsak le i veina khat tawh a kigal ciak petmah ciang bek hi mataw. Tua ciang hina mipi pen suahtakna a deih tek ih manina hih mun sana zong mipite i lotlat khon maw, tua pen i zahtaksak ding tua pen hih a phoih a si tuamtuamte, thautawite taleh thautawi lote taleh tuate tungah mawhpuak om hi. Mipi lauthawngsak lo ding hi limlim, suaktasak ding maw. Tua pen thupi mahmah ding hi cih tua ciang hong gen nuam ing ei. A beisa a bang hileh mate tun i ei Zomi sungah bang Zoland lam hi taleh, ZA deih lam hi taleh a tuamtuam hi letnet kai phuai si tau hon a tuamtuam ki om. Ina a diakdiakin tua Zoland lam hileh kei ngaihsut dan bang nidanga NLD support teng zong en i Zoland lamah om pha deuh le kilawm maw. Ina Aung San Suu Kyi bang ina ciaphe yui kau puai a lut lo ding kici pen amah ong lut veve ina a tawpna amah ong gualzo suak ci mai ni mate. Ina a hiang tu laitak dinmun ei sungah i lenet kai phoisi pawlkhat NLD lamte hi ta le hi pen longwa i yui kau puai a lut vet lo ding, ZNP party pen deih vet lo ding cih dan a ngaihsun zong om kha thei mai ding mate. Tua ite ei la ZCD la bei khin ta, ZNP ong pian pen a pian huai mah hiam, ai kei le ngak lai phot hiam, Pu Cin Sian Thang bang a tunga hi le i ciaphe yui kau puai a ong lut lo phot ina NLD ong lut masa mate, a hiang ZCD pen lut masa hi lo. NLD ong lut, tua khit ciang ZCD zong lut ina gualzawhna kinga ci mai ni. Tua lai santak en ni ci leng NLD la om nawn lo. Tun mate NLD la om nawn lo ina tun ZNP ina party mat pong ten ong ten ina ong ngah hen la ong lut le. Hi ZNP te pen a mawhsak huai hiam, a hi ding mah a sem kha hiam cih khat mate nang i muhna a ci mai ni. Hi pen lut huai nai lo hi a i ci nuam hiam, ZNP lut huai nai kei ve oi ci hiam, ai kei le ZNP ina a hun lapin a sep ding khat mate a sem kha hi, Zomi party ina hun lapin a sep ding khat a sem kha hi na ci hiam ci hi ni ci ni ei maw. Oh. ZNP a om ma a om pen Zomi cih limlim pen tangtawng peka i pu i pa ei theih ma pekpek a kipana ei le i kilawhna min Zomi hina a tua mah dungzui a biakna sung pana Sia Hau Go ma tawh siapipa ina ZBC cih tua 1953 khawng cin hi ong piankhiat. Tua a kipan Zomi cih pen a om toto hin. Tua khit ciangin nainganyi tawh kisai ah 1988 a yi a khen khawng ciang a kipan 1990 khawng a ZNC om ci ni maw? A Zomi National Congress ci ni. Tua khit ciang a tua mah tawh a party pen makai tenah kiteelna lut ta leh lut ta kei leh party pen a om geigei maw? A na om geigei hin. Tua a na om geigei tungtawna 2010 ciang U Thein Sein a sui ang kah ding cianga NLD tawh ei kibel pawl i hih ciangin ah, NLD in ah i 2010 yui kau kuai pen nuak bawl phot ding cih tua NLD i muanna le i belh khat ahihna tawh kizui a, ZNC in zong kuang lui lo, matpong ten lo ci mai ni maw? Ahi zong 2012 ciaphiat yui kau kuai ciang a NLD ong lut in ah 15 ciang zong lut pen mah ciang a ZNC zong matpong ten kihihsan in ah tua pan a ZNC ong lem lo in ah makai ten ah ZCD ong ci to ci ni maw? In a nainganyi party, a Zomi party cih pen hua 1990 hun kim lai peka a na om lo hi leh a tuate pawl pen a hun lapa kihih kha lo ding ci ni maw? Tua khat suak in ah a tua NLD in ah 15 kum ciang a ong lui ciang a ZCD zong in kihel pah in ah ahi ciang khat kilawhcing to ci ni maw? Tua pen hua 90 kum peka ZNC a om hang e maw? Tua in ah a tu tunga zong ZNP a om hang a pen i supna om vet lo ci ni maw? Tawpna me kuang khong lui thei, lui zo lo ding, bangmah sem thei kei ta phial leng a ZNP cih matpong ten i bawl limlim zawh ciang pen zong a hoih lua hi ta. Bang hang hiam cih leh hun khat ciang a hi pen ong manpha mahmah ding cih pen tua ZNP tawh kisai a mapangte i thumuhna le thukhualna deihsakna maw? A pil pen i minam sungah a pil pen a siam pente zong hi khol lo kha thei. Ahi zongin ah itna deihsakna le Zomi nam it le veina tawh ong bawlkhiat uh hi ding hi cia kei bang lamen kaih cia Pasian in pen hi i makai masate gengen mah ven ah, hih Zomi cih pen biakna sangmangte in ah Pasian kiangah hong apsak ngiat i minam min hi a cihcih mah bang uh a, hih Zomi party zong pen bang ci-a hamsa mahmah kawmkal ah hih ciang kitung toto in ah, tu-in ah ZNP, Zomi National Party cih bang dong kitung to in ah, Pasian in lampi pen hong hong toto ding le hih pen Zomite suahtak nading le Zomite mailam dinga Topa hong gelsakna khat hi ding hi. Tutung 2025 election ah i lawhcin zuahzuah le tua pen a lamdang taka Topa tungah lungdam ko ding hi in cin, lawhcinna a kingah zawh kei zenzen le zong lungkia het lo a, hih party pen a dinpih mi Zomi tampi tak mah kiom tawntung ding ahih cianga hih pen manpha mahmah hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah 15 kum, 2015 kum kiteel khawngin NLD ah makai i muan mahmah Daw Aung San Suu Kyi bang ci ni maw, aman ZCD le ZNC le NLD cih pen mahameihte hi in ah, ZNC, ZCD te i om omna pen NLD in me kuang lui lo ding hi. Mah tawh a kibang hi, mahameih hi hang cih bang khat tawh a pau a gen hi napi in ah, 2020 kiteel taktak ciang bang a NLD pen huaiham gawp ci ding maw, ama i mahameih party khempeuh zong khual nawn lo in ah, mun kici tengah a NLD party ul tungsak gawp in ah, kuang hong lui mang ci ni maw. A tua in ah pen Tayinta sungah i kipumkhat nading pen tampi tak zong hong phiatsi veve suak hi maw. In tua hi in ah, a hi kawmkal ah zong minam party ei Kawl ahi lo Tayinta te in ah hoih taka khinkhai a i ngaihsut ding ah, ei ama cihcih, mah tawh Daw Aung San Suu Kyi cihcih a kizui a i makaite Pu Cin Sian Thangte pawl bangin zong kum tampi tak mah thuak ding teng a thuakpih dikdek hi napi, tuate pawl zong khual khol loin ZCD omna munah NLD khong hong ul tungsak, hong nelhsiah gawp cih banga om cianga, tutung bang 2020 ah Tedim bangah NLD lam ahi zong, ZCD lam ahi zong party election nainganyi vai tawh kinah vawh suak in ah, ahi galkap kumpi in aana hong teng miau mawk cianga, a tua party nih kikal kidona, kitelkhialhna ci ding maw, party nainganyi ah kidemna khat pen thautawi a kidemna khat ciang dong a tungtawng kibang mawk e maw. Tuate pawl pen a taktakin ah Tayintate a dingin ah thukhual mahmah a khuan a i hoih taka hong pia ding NLD party gawngsawng paite kisapna khat pen kei bang a huiphan nuam mahmah hing maw. Tua pen kisam hi. Tua khit ciangin ah 2021 ciangah galkap kumpi in ah ukna hong suh hiau cianga, ahi NLD lam saih teng in ah zong CRPH cih bang khawng hong hih to uh in ah, tua khit ciang NUG kumpi cih bang hih to in ah, a tua sungah zong pen a Tayinta teng pen hong nawlkhin pah veve uh maw. Kumpi bang a sem lian thei uh hileh a Tayentate zong tua zahpi a kithawl lo ahi ve. Ahi hang hih tawlanyi hong kipat taktak D-Day khawng ci ngia gawp in hong hih taktak cianga a upmawh zah vua muibun zuahzuah lo ahi cia a Tayenta letnet kai teng pen hong nungsi yung kik san ci ni maw. Gentehna in ah, NUG sungah Sit U Si Choh bang ci ni maw. A Tayenta sit letnet kai teng bang nga ku nuam uh ahih leh bang dia Federal Army cih khat bang hang phuan masa lo uh hiam maw? En စစ်ဦးစီးချုပ် ding a U Ye Mon a kici khat, amah pen Mandalay a စစ်တက္ကသိုလ် ကျောင်းသားဟောင်း hi in ah, နိုင်ငံရေး 88 lai, နိုင်ငံရေးသမား စစ်ကျောင်းသားဟောင်း khat ci ni maw? A galkap sungah စစ်ပညာ cih tawh kisai khawng zong a thei lolo ding khat pen စစ်ဦးစီးချုပ် pia pong in, a taktak in ah tayantate hong usapi taktak NUG in maw, thu khual a Federal Army cih khawng, Federal ပြည်ထောင်စု cih khawng a lungsim sung uah om taktak hi leh, hih D-Day hong tangko ma un, mataw, hih tayanita letnet kai teng KIA, KNU cihte, SNA cihte pawl maw, tua ciang hih TNLA cihte pawl, tua ciang hih MN, Kokangte maw, cihte pawl, tua ciang AA cihte pawl, Khamtung gam a ci leng, Zogam a ci leng, a CNF ahi hi a, ZRA cihte pawl ahi zong hong kaikhawm masa ding in ah Federal Army cih khat phuan ding. Tua khit ciang a စစ်ဦးစီးချုပ် khat pen a leh ciah ahi phial zong, gentehna tayanita sungah a hat penpen KIA bang ahi leh ဗိုလ်ချုပ် Guen Mawng maw, ahi kei leh AA sung pan ahi leh ဗိုလ်ချုပ် ထွန်းမြတ်နိုင် maw cih khat စစ်ဦးစီးချုပ် a Kawlgam bup NUG nuai ah hong om masa ding e. Tua bang khat a hong paipih masa hi leh, tua pen tayanita khempeuh, letnet kai khempeuh pen a meng khat nuai ah ma pang khawm lian ding e. Tua hi leh pen hih တော်လှန်ရေး pen awng mian ding ahi ve. Tua ding pen ut lo uh hi ci a kei bang a mu e maw. Amau a Kawl teng mah kithupi sak mai in ah, ahi Federal Army cih khawng pian ding deih lo. En ah U Ye Mon bang စစ်ဦးစီးချုပ် khawng hih lenlan uh in ah, ahi hang a Kawl sung taktak ah တော်လှန်ရေး pen deihzah a lemtang loh ciang a KIA ahi zong KNU cihte pawl, mataw AA cihte, ya Shan lam a MNDAA te, TNLA te cih bang hong aku kik in ah, Chin State bang hi leh CNF ahi zongin ah hong kitul mawh to ci ni maw. Tua bang khat a hong hi panpan hi in ah, ei a tayanita teng pen a lu maih a gul man ding dan khat a hong koih uh in ah, a Kawl mipi taktak i တော်လှန်မှု en a pen thanemsa e kei bang maw. In tua hi in ah Kawlgam bup a taita tawh i et ciang a million, mipi pen million 55 bang a pha ding a kici hi. A tua sungah Kawl pen million 35 kim bang a pha ding hi in. A tua sungah a Kawl sung pan a တော်လှန်ရေး en a suh pen thanem mahmah, a Kawl khuapi teng bang sangte kihong kei, khuano khuata tengin kibel ngeingai cih bang hi ciang a, ahi tayanita hih ne sawn ne phia teng pen a tawpna ah bang ci a, တော်လှန်ရေး a ding a လူသားဒိုင်း ci phial ding hiam maw. Bang ci a, a gul man ding, a lu maih ding dan khat a hong kitong ciah ziau tawh kibang maw. Tua hi, tua bek tham lo a, ahi a tayanita teng a kipan a Kawl sungah တော်လှန်ရေးသမား teng in ah ei mun ciat ah ni a cheh ngeingai in ah, mataw ei taphual ciat ah bu sem nuam in ah kihangsak ngeingai ci ni maw. Tua hi in galkap letnet kai i cih limlim pen a thet a meng khat maw, a comment khat ah i om khop kei leh tua pen a lauhuai mahmah e. Tu-in ah Kawlgam တော်လှန်ရေး pen a thet a meng khat maw, comment khat ah om lo lua kisa, ei phual tek ah hi ngeingai in, အုပ်စုအချင်းချင်း maw, khat le khat kilem lo ngeingai in om mawk hi ciang a, tua bang တော်လှန်ရေး pen awng mian hak mahmah ding maw. En a hamsapi ahi thei lo phial ci ni. Tua hi in i gen nop ah hih NUG a sui ah i cih pen a huiphan zong hi mai ni in ah, a cil a kipatin amau pen i Federal Union a i ci ding maw, ahih kei leh Federal Army ci ding maw cih khong a lung a pian taktak ding za a za a lungsim vuah deih khol loin a NLD sung teng mah party khat sungah kipum hen mang ding in ah a tua mah amau Kawlgam bup pen uk mang ding cih lungsim khat tawh hong kipankhia uh cih pen hong a zak nop lo hang a mantia pen tua hi ve maw. Tua hin a cil a kipatin Kawlgam sung Tainta minam tuamtuamte i liangko kikimna suahtakna Kawlgam mipi kipum khat a pyidaungsu mataw federal naingan ci ni maw. Tua khat hoih taka federal democracy gam hoih taka a phut nuam tua lungsim taktak tua khuak taktak hi NUG makai sungah a om hileh Federal Army cih khat hong om dingin tua tungtawna kithukimna tawh command khatah galkap khawm in ah i SAC pen a do khawm lian hileh tua pen awng mian ding e. Tua bang hih theih loh cianga tu ciang dinmun kitung in ah bang le bang le Kawlgam a mipite zong a democracy tawh Topa in ah kituak sa nai lo mai hiam thei lo. Ina ahi tuna kum 5 bang hi kei ta SAC mah ci ni maw, a CE Kawl galkapte mah hong hat zaw dinmun a om, tuna election bang bawl zo liang ding dinmun a om in ah tua ahih ciangah hih hamsatna tampi tak sungah i tuahkhak i muhkhak thu tampite khinkhia in ut leng ut ta kei leng, mataw ut leng ut ta kei leng hih yuikauhpuai i cih pen Kawlgam a dingah a sutheka account ci ni maw, a sia mahmah sung pana tawmcik bang mipi a dinga a ciang zaw deuh khat hong suak veve ding maw. Tua khat ahih cianga ahi sunga a kihelte pen amau i songphiat khiat le amau i lotlat kuan hisak lel in ah a kihel nuamte kihel, a vote nuamten vote, a vote nuam loten vote lo mataw. Tua hi lel ding ciang khat in ah a kuakua in mataw tawlan i osu lam hi ta leh i Kawl galkap lam hi ta leh me pia nuam lopi khawng na vote kei le cih banga hih gawp cihte pawl zong hih Kawl galkap lamte in ah hong hih loh ding. Tua khit ciang me pia nuam pipi pia thei lo ding cih khat zong ahi a tawlan i osu lam pan a hih loh ding tua pen mipi i cih pen mipi hi in ah amau mui a pa lotlat khuan a khuan a yi a nei ahih cianga tua pen mipi suahtakna hi na u na phet maw in ah hong zahtaksak uh a mipi i sandah maw mipi i deihna hong zuihsak ding uh tua pen hih panin ah gen nuam hi hang maw. Tua pen Pasian in zong mihingte pen i suah a kipan suahtakna mate freedom of choice teel theihna hong piak hi in ah tua pen i mipi suahtakna pen kinawngkaisak kei leng tua pen naingan yi le democracy i lunggulhna taktak i a zungpi hi ding hi mate. Tua mipi suahtakna khawng chengcheu a i khaktan gawp le pen tua pen dictatorship nam khat hi mawk hi cih tua lim gen nuam hang. Tua teng khawng ci ni ei, lungdam ei. I tua khat pen nong dawn khak nai lo khat mate. Nunga Sen kumpipa in ah i mi nong ngai mahmah sam in ah amah tawh kibel pawl thei teng mate. CE piakna na tawh deih taka hong bawl het hun mate. Tua hi India te hi ta le Russia, North Korea te khawng sam ngeingai in ah tua i mi nong laina leng hong sam phei zezen ei te. Hi teng a kimuhkhopna hangin ah nang i ngaihsut dan mate tampi zong i ngaihsut dan a tuam tek hi in cin ah hi election hite kimuhkhopna pen election tungah a gualzawh nading tungah a kinga zo diam cih khat maw? Idea a cute iang muh sih nai mala election tungah mate kilim muh pha mahmah uh ai te hi teng in ah, hi teng in bang sem khawm tam, Kawlgam election result hong kipiang le sak zo ding uh hiam cih khat mate. Nang i tong tat chat tuang dawng kha nai kei ce. In hi Sen Xi Jinping i ahi sit yi piahpuai a a khan a na ci mai ni maw, phetsit a suya pana a suahtak uh kum 80 kum cin a theng a mat a bawl hi inah, tua lian tawh bel daih zaih inah Kawlgam election kitam sai lua in um keng maw. In tua sa inah leitung bup ah Sente pen ko zong ahi ciang khat tung ta ung ci a lak nuam tua khat in mu zaw ing maw. In tua ciang a lamdang khat ah bel Russia khawng, Kawlgam cih khawng, North Korea cih khawng a va pai kei pen bel lamdang khol kei in, a hiang India kumpi a va kihel, mataw Modi a va kihel zual pen bel tu tungah pen tawm khat, India i cih pen democracy gam lian penpen hi ung a ci phial gam khat hi in, tua khat in ahi communist gam ah bangci a va kihel a Sen kumpi, Russia kumpite tawh a va tutkhop hiau pen America gam cih bang hi democracy gam lian pawlkhat a dingin tua pen a lungdamhuai khol lo thu khat hi kha ding hi cih khat ciang muhsak ing maw. In a hang ahite i a hang khempeuh pen a tawpna hi America kumpi i tariff maw, hi a khonsi ciatmuh tawh kisai i a gau, a nung gau teng tawh India ahi zongin Russia te, Sente mah tawh in cih bang gam lian honkhat a va kimu kha dan uh ahi tam maw. In tua sungah a Kawlgam bel a Sen tawh a kizop bel tangtawng pek hi na, a kizomzom uh ci ni maw. SAC makai Min Aung Hlaing zong va pai kei in ah, gam kumpi uh lian teng tawh va kimu, va kiho thei kei ahih ciangin bel ama ding pen a mailam khat a kihong zaw deuh ding khat in khansa pong lo dia man maw. A yang let bangzah ciang taktak hong thi yauh tuam diam cih thei khang in. In Kawlgam election vai pen ahi, a Kawl hi, Min Aung Hlaing i cih mawk pen a Sen India cih bek hi zo in ah, US kumpi President Trump mahmah tawh zong kiho lai, kikhak, kithuza a na a sem thei dinmun khat suak ta ahih ciangin ama ding pen lampi tampi tak a om. Tua ciang bang le bang le i deih le i deih loh thu khat hi. A sep nop pen, a sem zo le a sem ngam pen Kawlgam ah amah hong suak ta dih phot ahih ciang maw. Tua hi in ah Sen ahi zong, India ahi zong, ASEAN cih teng a diakin tua teng in ah panpih kei, thukimpih kei mawk hen la hi leh, ahi election i cih zong ut leng ut ta kei leng hong hi toto mai dingin hong lawhcing mai zen ding dan khat suak ve maw. Tua khat hi in cin, hi tutung Sen gam a makai honkhat kimuhna lian le Kawlgam election pen daih zai in maw, kipattet luatna bel om kei tam maw cih khat ka lungsim ah om maw.